Qqimet-d akked usefru-agi n weltma-tneɣ Linda Leroul, i ɣ-d-yusan si taddart, isem-is akken? Tizi n Waman. Tizi n Waman, di tɣiwant n At Xlili, di la daïra n Meqleɛ, si Tizi Uzzu. Ihi, asefru-ines tsemma-yas Laṣel-iw d amaziɣ. Si temẓi ttḥibbiɣ tira, ssarameɣ ad yefti yisem-iw. Werǧin s-nniɣ ur telha ara, tamedyazt tezdeɣ iɣsan-iw, ferḥeɣ s Yugurten d gma, d amezruy yesbedden aẓar-iw. Acḥal ɛzizet Tmazɣa, acḥal ɛzizet Tmazɣa, fell-as i yessefra yiles-iw. S Meɛtub akked Muḥya i ɛellaɣ s igenni ṣṣut-iw. Tamaziɣt ass azekka, d awezɣi ad yenz umur-iw. Tanaṣlit temlek ṣṣura, acḥal yemmuten d agrawliw. Mlan-iyi baba d yemma ur ttsemmiḥeɣ deg teqbaylit-iw, xas ahat ad tejreḥ tasa, meɛna i yezwaren d aẓar-iw. Ya ḥesra ɣef tirrugza, s zzux uriɣ-t deg udlis-iw. Tajmilt i Leqbayel merra, yis-wen yenger lḥif-iw, ad ken-cekkreɣ d zzuɛama, imi tsefḍem imeṭṭawen-iw. Tafsut taberkant wellah ar tecfa, mi tt-id-mmektaɣ yejreḥ yiẓri-w. Aɣilif iger-iken di tmara, d amedya wwiɣ-t deg wawal-iw, tarwa umaziɣ taḥya, si lǧerra-nwen i iteddu uḍar-iw. Ass-agi, ass-agi Lezzayer teḍwa, s teɣratin i d-ldiɣ allen-iw. Yeqwa uɛeggeḍ di lḥara, negren waɛraben di tmurt-iw, neṭṭḍen-aɣ d iseggasen aya, tufrar-d tmaziɣt deg uxxam-iw. Neṭṭḍen-aɣ d iseggasen aya, tufrar-d tmaziɣt deg uxxam-iw. Tanemmirt, d ayen yessefraḥen, ata tettwaliḍ, ass-a, tamaziɣt tuɣal d taɣelnawt, tuɣal d tunṣibt, d ayagi i nettraǧu d lesnin d leqrun ayagi, meɛna ass-a, mačči imi tuɣal d tunṣibt, d taɣelnawt, dɣa dayen, ass-a i ilaq ad nexdmet aṭas akken ad s-nefket afud, u ad taẓ mliḥ ɣer